Hewan ini bisa lebih tua dari dinosaurus dan masih hidup hingga zaman sekarang. Coelacanth adalah jenis ikan laut yang dikenal sebagai fosil hidup karena ditemukan dalam catatan fosil yang sangat tua dan dianggap telah punah selama lebih dari 65 juta tahun. Tetapi ditemukan kembali pada tahun 1938 di lepas pantai Afrika Selatan. Ikan ini memiliki tubuh berukuran besar dengan panjang bisa mencapai lebih dari 2 meter dan memiliki ciri khas, yaitu sirip dengan bentuk segitiga yang unik dan tidak ditemukan pada spesies ikan lainnya. Salah satu ciri paling menarik dari coelacanth adalah otaknya yang relatif besar dan kompleks. Ikan ini memiliki otak yang lebih mirip dengan otak manusia daripada dengan ikan modern lainnya.